Dia Ghaoibh, in neamh by my spáns Ghaoibh cachinn pátrúin seo a dhéanamh le Seift an siimplí. Seo a bhaith sa tastal wet. Rollóid Phéinte agus trádaire, Phéint, Cumhdach Bolgóideach, tape dhéanamh agus rud a cinnt le Phéinteála. Céim a hían, tá bolgáin ar thíomh amháin gon Cumhdach Bolgóideach agus níl ar a tíomh eile. Ar a tíomh nach bhfuil bolgáin air, chur píosa tape dhéanamh ar imol amháin. Céim a dó. Fád a rollóir agus chur an Cumhdach Bolgóideach air I tosú ar an imol gon an tape. Bhí cinnte go an Cumhdach Bolgóideach fáiscí air. Céim a trí. Chud an féint ar an rollóir. Bhí cinnte go an féint ar chula híomh gon rollóir seo so le dosíonn tú Phéinteála. Agus it sin leanart. Détá ball a Phéinteála le cadó hisismóirí. Détá Cumhdach Brontain is a Phéinteála. Bain trí las le bolgáin ar bhéidirnaí éagsúla. Tá pátrúin seo an simúil. Agus sin é, Seift éasca le pátrún zas a chruthú go de chéad tunscudal Phéinteála eile. Slán!